ki ena dan twa. Parski kelkefwa, bannla dir, "E, mwa, mo top, mwa, mo ena konfians dan mwa, mo marse, mo ena tou." Me ena fwa Bondie pou briz twa, fer twa vinn pli tipti ki tipti. Pou mem kan li grandi twa, li fer twa vinn ot, latet leve, to pou toultan ena limilite dan to leker. Bondie pa kontan larogans. Bondie kontan limilite. Li pa kontan kan to arogan, li pa kontan kan to get lezot dimoun de ba. Amen. Mwa, mo dir zot, 36 an, mo'nn marse, marse ek mo bann sak, pa pe gagn license, pa pe gagne. Mintnan, kan mo kondir, mo trouv enn dimoun pe marse, mo konn sa soufrans la. Amen. Nou pou bizin ena lakonpasion pou lezot. Nou bizin ena lamour, larepantans, larepantans. Toulezour priye, priye. E yer kan mo pe priye aswar, mo'nn dedie, mo priye, mo'nn dir, Bondie, mo'nn asize, premie fwa mo'nn dir sa, mo leker inn fer mal kan mo'nn dir li, selman mo'nn dir li. Mo'nn dir, "Papa, to pardonn mwa, mo frer inn mor parski mo pa'nn pas letan ar twa." Mo'nn dir, "Mo rekonet lamor li akoz mwa, parski mo pa'nn priye pou li. To pardonn mwa, to pardonn mwa." Mo'nn priye pou mo lafami. Eski zot kapav priye pou zot fami koumsa, demann pardon seki zot, zot pa'nn pas letan, parski zordi ena enn lamor dan mo lakaz akoz mo pa'nn pas letan ek mo Bondie. Mo'nn abandonn mo Bondie. Amen. Pa abandonn zot Bondie, parski ena boukou kiksoz ki kapav pase. Amen. Zordi kan mo get mo lafami, mo sagrin. Mo dir, "Bondie, si dan sa 3 an la, mo pa ti rekil an aryer, mo ti pou al bien lwin." Me selman, ena bann eprev ki nou pase. Pa abandonn zot Bondie, se sa le mesaz. Lapersekision li pou la, me Bondie so lame poze lor twa ek to fami pou protez zot. Pa abandonn zot Bondie. Pli gran erer, mo enn testimony, mo pe dir zot sa. Amen. Zordi kan mo priye pou, mo dir, "Satan, si to oze tous sa fami la, mo Bondie li pe get twa aster. Oze tous sa fami la." Eski to ena kapasite, to ena lonksion, to ena lasekirite pou to kapav koz koumsa avek Satan? Amen. Me zot bizin res enn lavi de sintete. Zot kone ankor, antan ki imin, nou pese. Nou pese. Li normal sa. Me selman, mem si zot pese, dimoman zot dan laprezans Bondie, zot kontan Bondie, Bondie pou pardonn zot. Amen. Mil fwa to pese dan laprezans de Die, Bondie pou pardonn twa. David inn dormi ek enn lot dimoun so madam, me Bondie inn pardonn li. Parski li ti kontan Bondie. Bondie, li koumadir to madam. Kan to kontan to madam, li pou kasiet to pese. Nou Bondie, li koumsa, li pou kasiet nou. Mem nou move, nou ale, "Papa, mo koumsa, Papa, sanz mwa." Ale dir Bondie ki bann difikilte zot pe gagne. Bondie pou sanz zot. Pa per, pa per. Zot bizin dir Bondie, "Mo koumsa, mo koumsa, mo koumsa. Mo kone fode pa mo koumsa. Ed mwa pou mo sanze, Bondie. Ed mwa, Sintespri de Die." Zot Bondie pou ed zot. Si zot drwat anver zot Bondie, li pou ed zot, li avek zot, li kontan zot. Amen. Pena personn, kouma mo fek lir dan Roman, ni bann demon, ni bann anz pa pou kapav separ twa de lamour de Die. Lamour de Die, li dir twa koumsa, get sa, get lesiel, samem grander so lamour pou twa. Get lesiel, samem grander so bonte pou twa. Amen. Ki kalite gran sa Bondie la ete. Nou Bondie, li vini kouma bann tourbiyon, kouma siklonn, li pa kouma enn ti Bondie akote enn semin. Amen. Nou Bondie, li enn gran Bondie. Eski zot pe, kan bann choir li la, li pe sante, eski zot pe leve, zot pe respekte zot Bondie, zot pe lev zot lame, zot pe priye, oubien zot pe konsantre dan seki pe pase, ki linz sannla inn mete, sannla ki pe fer? Zot bizin leve. Kan bann choir pe sante, enn respe anver nou Bondie, nou leve, nou tap lame, nou sante, nou pa pe respe bannla, nou pe respekte Bondie. E se la ki Bondie trouv zot leker, lerla li kapav azir, lerla ena bann mirak, bann prodiz ki arive. Mwa, enn de kout mo asize, parski mo dir zot, mo lir mo Labib kan mo pe vinn prese, me selman nou bizin deboute, nou bizin respe nou Bondie. Amen. Enn madam, si pa respe so misie, misie la pou kit li enn zour ou enn lot zour. Mo pa kone mwa. Pou bizin kit li. Pena respe dan lakaz pou misie la. Zot dakor ar mwa, bann misie? Zot kontan zot madam respe zot. Amen. Ena bann zafer kalin la, par isi. Me nou Bondie, le Créateur du monde, nou pa bizin respe li? Ki ete li? Ki ete? Mem kan dimoun kriy ar mwa, mo dir, ki to panse to ete? Mwa, mo la princesse de Dieu, mwa. Aster la enn Bondie, nou pa koz tou kalite koze ar Bondie. Amen. Nou bizin respe, nou bizin respe nou papa. Nou papa, nou papa la, Leternel la, se papa to papa, papa to granper, papa to gran-gran-granper, sa. Linn trouv Moiz, aster la linn trouv nou. Tou seki nou pe fer, li pa premie fwa dimoun pe fer sa. Tousala bann dimoun inn fer oparavan. Li fini konn tou mantalite dimoun. E dan Levitik, li dir twa, enn bann dimoun zot al fer sex ek bann zanimo. Zot, ser ki nerve. Ok. Enn bann dimoun fer sa, Bondie dir, mo pe dir zot sa parski enn bann dimoun inn deza fer sa dan lepase. Lemond inn vinn malang. Zot dakor? Amen. Lemond inn malang. Lemond, li devire. E mintnan, le mesaz, se ke nou pre pou ale, nou pre pou ale. Eski zot pre? Eski zot met zot an lord? Ninport ki ler, enn clin d'œil, nou pe ale. Eski nou pre pou ale? Eski toulezour nou pe dir, "Papa, sanctifie moi, pirifie mwa, mo pa le rat sa lanlevman la"? Mwa, mo dir zot, dapre letid, avan 2030 pou bizin ena lanlevman. Nou pa konn ler, nou pa konn kan. Eski zot pre avan 2030? Oubien zot dir, "Aye, Bondie pou vini, nou pes, pese, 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 enn sel kout la, Bondie pardon." Apre nou repese ankor, tanto nou redir pardon. Bondie pa aksepte sa bann kalite pardon la. Amen. Bondie, kan li to demann pardon, li kone to leker, eski li vre ou eski li fos. Eski zot drwat ek zot Bondie? Azordi, zot bizin met zot drwat ek zot Bondie parski nou pre pou ale. Nou pena letan. Nou pena letan. Nou fode pa nou perdi letan mintnan. Letan li limite. Eski zot pre pou fer lev de Die? Mirak li inportan, me selman, eski zot pre zot mem, eski zot pir? Parski Bondie, li pre pou vini. Anfin, pa pou vini sa fwa la, nou pe et anleve. Apre 7 an, lerla nou pou revini. Me selman si zot rat sa premie lanlevman la, la, sa 7 an pou pase lor later la, martir. Frer James ti pe dir ki pou arive pandan sa 7 an la. Tribilasion, parey kouma letan ti pe koup latet, ti pe bril dimoun, sirtou bann kretien, tousala pou arive dan sa 7 an la. Pou ena dimoun pou konverti dan sa 7 an ki nou pa pou la la. Me selman zot pou pas bann martir kouma bann disip. Me nou pa ale al koup latet, non. Nou res pir, nou ale premie fwa. Amen. Alor, 30 minit minimem, parl an lang toulezour. Dakor? Parski seki arive kan zot parl an lang, zot pou gagn enn bann kod. Par exanp, zot koze, zot pou kapav gagn enn sel mo, zot pe dir li 10, 15 kou, 20 kou. Se enn kod ki Bondie transmet. Zot kontign koze, enn lot kod Bondie transmet. Par exanp, si ena bann laport ki ferme par bann malediksion, sa kod la, li ouver sa laport la, parski se Lesintespri ki koze. Zot dakor? Se pa nou, se Lesintespri. Alor, kan Lesintespri pe pronons sa kod la, enn bann laport pe ouver. Amen. Zot pou bizin koz, le parle an lang, li tre inportan. Kathryn Kuhlman, li ti pe, zot ti pe dir apepre 6 er tan par zour, li ti pe parl an lang. Kan li rantre, tou dimoun tonbe koumsa, parski sa lonksion Bondie la. Eski zot pre pou rant dan sa nivo la? Mo kone ena boukou kiksoz pou fer, me ariv enn ler, enn fwa par semenn, dedie sa pou zot Bondie. Zot pou gete si zot laport pa ouver. Zot pou gete si zot pa gagn delivrans kont bann sorselri. Zot pou gete si bann malediksion ki prononse lor zot la pa